Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, March 24 ya shani sawk dam da lu ai shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung ginra, Shwegu ginwang, Shwegu Myen Hpyen Gumshem Dap hpe KIA hte KPDF pawng bawng hpyen hpung ni March 23 ya shana hkying 7 manit 40 PM aten hta sa htim gap gasat ai lam nga ai. Shwegu Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 56 dap hpe KIA pawng bawng hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na mung laknak kaji kaba ni hte bai nhtang gap gasat nna, gasat poi byin ai re lam chye lu ai. Dai hpang shana de hkying 9 PM aten hta, Nget Dada kaw du nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 10 hpung ni hpe KIA pawng bawng hpyen hpung ni numdaw kalang bai sa htim gap gasat da nna, gasat poi matup manoi byin nga ai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni htim gasat hkrum ai majaw March 24 ya jahpawt hkying 7 manit 20 AM aten daram kaw nna, Shwegu Myen Hpyen Gumshem Dap hte Nget Dada kaw dung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Tama 8-8 kata na Hkalaya 10 ni kawn, makau grup yin de laknak kaji kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni nga ai zawn, Nget Dada mare na mung masha dum nta lahkawng hpe mung wan nat jahten kau ya ai lam matut chye lu ai. Dingda ginwang ginjaw ginra pat jasan hpung ni kawn woi awn ai hte, Shimbwi Yang ginwang Zai Wundan Kawknu kaw, 2023 ning March shata 23 ya jahpawt daw, hkying 11 aten hta pat jasan ningmu jahpaw hkrum tsup bawng ban hpawng galaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta salang kaba Jangmaw Tu Nan, DO kawn, hkalum ga shaga nna, salang kaba Sabaw La Zau, ADIPO kaw nna, galaw sa wa na pat jasan bungli masing ni hte seng nna tsun sang lang bawng ban ai. Dawdan da ai bungli masing ni hpe lata tut hkrang shapraw galaw sa wa na lam tsun sang lang bawng ban ai re nga nna pat jasan komiti salang langai tsun ai. Dai maw anhte, ndai maya na ginra chyu, gumra komiti jahpawng, dawdan manit hpe bai, dai hpe gara hku hkrang shapraw na, nang hte myit jaw da hpe, ngu ai bawng ban la ai jahpawng galaw hpade gaw anhte ndai steering committee na lam san nga hte maren, ndai April shata 20 sayang. Pat jasan ningmu jahpaw hkrum tsup bawng ban hpawng hta, Shimbwi Yang ginwang pat jasan komiti ni, ginrun komiti hte ginra komiti kaw nna salang ni sa du shang lawm bawng ban jahkrup ai re lam chye lu ai. Manmaw ginwang Manje ginra, mare kahtawng nkau ni hkan Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, phone line hte internet line dawm kau ya ai masum mali ya rai wa sai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, phone, internet line dawm kau ya ai mare grup yin hkan, KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni, hpyen shamu shamawt lam dingyang galaw nga ai majaw ya na zawn galaw ai re. Matut nna phone hte internet line n lu ai gade ram na hkra nga ra na n chye ai. Mare masha ni gaw lapran kaw yak hkak hkrum nga ai lam, mare masha langai tsun ai. Lai wa sai pat hta mung, Mai Hkawng mare masha langai Hanhtep mare de yi sa wa ai lam gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, hkap jahkring san jep ai lam galaw nna, yi sa hkyen ai ngu tsun ai hpe, n kam nna, bawm sa hkam na wa ai re nga nna, tsun nhtawm adup abyen rim woi mat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Ya ten phone line hte internet line dawm kau hkrum ai mare ni gaw, Tandada, Sikaw mare hte Namlimpa mare ni rai nna, phone line, internet line lang nna, galaw ra ai bungli ni hpe gan jahkring kau ra ai mayak hte, kaga mayak law law mung byin hkrum nga ai lam, shi sawk amun tang madun da ai. Pudao Machang Baw Namhti Maw maga de, Jahtu bungli galaw sha nga ai masha ni hpe, gumhpraw n jaw ai sha kani nanghpam jaw nna bungli galaw shangun ai re lam chye lu ai. Ndai ja maw lauban ni gawn, bungli galaw na matu, grai tsan ai Myen mung lawu ga na Rakhine mung de na shaga la nhtawm, bungli nnan galaw ai ten gaw, kani majoi jaw lu rai galaw shangut nna, kani ya byin ai hpang gaw, bungli galaw shabrai n jaw ai sha kani jaw nna shangun sha nga ai re nga nna, masat langai dap ba, dap ba shingja du du up hkang je brang dut tsun ai. Grau na gaw Kung Jin, dai Kung Jin ngu ai mung, mung saing hte htu ai ni i, dai zawn re ni gaw, nkau mi sa ma le, grai grai tsan ai de na, shaga la Rakhine mung hkan, au bai hkan na shaga la rai na gaw, ndai de du jang wa ma n chye sa le i shanhte, rai jang, gumhpraw n kam jaw jang, kani jaw na shangun rai na gaw bang ai, kani tsoi mat jang, dai kani sha jaw mat ai gumhpraw n hpyi, n mai la mat ai. Namhti maw, hka garan ja maw hkan bungli galaw nga ai masha law malawng gaw, Myen, Sam, Rakhine ni rai nna, Lisu, Rawang hte anhte Wunpawng hpan ni mung lawm ai re. Bungli galaw masha ni kaw nna, sak naw ram ai ramma ni grau nna kani lusha ai lam sawng wa ai re nga nna matut tsun ai. Wunpawng lauban, lauban ni gaw law malawng dai hku gaw n galaw ai rai timung, dai zawn re kaw bungli galaw kaw gaw, anhte Wunpawng sha ni ma lawm ai. Dai li rai timung, grau law gaw lawu ga de na kaga, kaga amyu sha ni grau law ai rai timung, anhte Wunpawng ni Putau ga de na, Lisu sha, Rawang sha ni ma lawm ai hku rai nga. Ja maw lauban ni gaw ya na zawn bungli galaw masha ni hpe n tara ai hku nna kani nang hpam jaw, shangun sha ai lam ni galaw nga ai rai tim, kadai maw ahkyak la ai lam n galaw ai sha, n ga, Myen hpyen gumshem dap ni, shara hkan nan, kani hkai nna shanhte nan dut ginlen hpaga galaw nga ai re nga nna mung tsun ai. Dai maga de gaw, anhte shanglawt hte gaw grai tsan, စစ်ကောင်စီ ni tsan ai daw de le i. စစ်ကောင်စီ hpyen dap ni hte yep yep rai grai ni ai hkan rai nga, rai timung shanhte n hparan ya ga rai nga. Kani pyi na shanhte hpyen dap hte yep yep rai hkan e hkai, hpa mung dai kani dut ai mung shanhte hpyen dap hte yep yep rai hkan e dut, dai hku rai nga, rai tim, n rim ai, hpa n galaw ya, n hparan ya ai, dai hku rai nga law. Putau Machang Baw ginra kaw ja maw 50 jan nga ai rai nna, bungli galaw masha ni hpe gumhpraw a malai kani nang hpam jaw ai lam ni hpe galaw ai gaw ja maw shagu kaw n rai tim, ja maw law malawng hkan gaw kani jaw nna shangun sha nga ai re. Bungli galaw masha ni hpe jaw ai kani nang hpam gaw kani hpraw, kani jang hte ya ma hpan ni re lam shi sawk amun dang madun da ai.